Дьокуускайдааҕы иккис ГРЭС-кэ үлэ условиятын төһө тутуһалларын көрөр-истэр рейдэ ыытылынна. Киин куоракка бу ордук баараҕай тутуу буолар. Онон манна сыл ахсын туһааннаах хамыыһыйа тиийэн бэрэбиэркэ оҥорор. Салгыы биһиги корреспондеммыт кэпсиир. Манна затарщигынан үлэлиибит. Биригээдэбитигэр уончабыт. Онто үлэ-хамнас этэҥҥэ баран иһэр. Хамнаспытын бу время ылабыт. Бартан көрө истэ сылдьаллар, манна бэрэбиэркэ бэйэтэ почти күн аайы бэрэбиэркэлииллэр. Таҥаһынан бу үлэлиир испиэс таҥаһы биэрэллэр. Саха сиринээҕи тутуу министиэристибэтэ үлэ харыстабылын ыйын иитинэн бүгүн Дьокуускайдааҕы иккис ГРЭС-кэ үлэ условиятын төһө тутуһалларын бэрэбиэркэлиир рейдэ ыытта. Киин куоракка бу стратегическай тутуу буолар. Киин куоракка бу стратегическай тутуу буолар. Манна хонтуруоллуур уорганнар, уокуруктааҕы дьаһалта үлэ харыстабылыгар отдела тутуу хаачыстыбатын, тутааччылар үлэлиир условияларын көрдүлэр. Маннык бэрэбиэркэ сыл ахсын ыытыллар буолан, тутуу тэрилтэлэрин эрдэттэн сэрэтэн ыыталлар. Ол курдук үлэһиттэргэ куттал суох буолуутун хааччыйыы сүрүн ирдэбилинэн турар. Бу манна улахан объект бу квалифицированный үлэһиттэр в основном үлэлии буоланнар уонна туох улахан тэрилтэ подрядчик буолан уонна заказчик буолан манна үлэһиттэр таҥастары хааччыллыылара уонна үлэлиир тэриллэрэ барыта эппиэттиир үлэ тугун тутуһа норматын в основном диэххэ онтон ханна баарын курдук кыракый нарушениялар көстөллөр онуттан барытын учуоттаабатахха уопсай туруга үчүгэй диэххэ сөп. Саха сирин киин өттүн энергиянан хааччыйыы уустугурбутунан сибээстээн Дьокуускайдааҕы иккис ГРЭС тутуута уот резервэтин күүһүрдүүгэ төһүү күүс буолуохтаах. Күн бүгүн үлэ 80 бырыһыана бэлэм турар, бу сыл ахсынньы ыйыгар эбийиэги туттарар былааннаахтар. Туйаара Андреева, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай.